Halo guys, ini tengah malam, setengah satu malam, udah masuk tanggal 26. Saya ada di Filipina. Saya beli biskuit Rebisco. Wah, ini ternyata bapaknya Kongguan itu punya keluarga lagi nih. Jadi yang kita tahu kalau Kongguan Indonesia itu kan cuman ibu, anak sama anaknya dua, cowok cewek, nggak ada bapaknya. Ternyata bapaknya punya keluarga lagi di Filipina. Kita coba lihat seperti apakah keluarga baru bapaknya Kongguan, apakah lebih hebat. Kita unboxing biskuit Rebisco. Masih sangat berat. Untuk pertama kali mungkin butuh bantuan. Alamak. Jadi ini udah dikaleng, dalamnya masih di plastik. Secara kemasan memang lebih double anti melempem daripada Kongguan. Cuman yang menyita pandangan adalah ini belum saya buka ya. Yang menyita pandangan adalah isinya, dalamnya amburadul. Nah, kita ketahui kalau Kongguan itu bisa penuh mungkin sampai sini, hampir menyentuh atas. Kalau ini masih ada space. Memang secara ukuran ini lebih besar. Mungkin Kongguan hanya sekitar segini. Ya, secara kepuasan konsumen jelas Kongguan tidak ada menipunya sama sekali. Ini wadah lebih besar, tapi muatan sama segini juga. Lebarnya juga yang lebih lebar ini. Cuman dalamnya ini, aduh, yang disayangkan adalah keset menata jauh dari kata rapi. Isinya bervarian. Kita mau coba satu. Harus pakai tangan dua, tapi ya ininya cuma satu. Pegang nggak bisa. Ini aja ya. Oke, ini udah saya buka. Isinya kurang lebih sama. Cuman ya kalau di Kongguan sih paling favorit buat saya adalah wafer, tapi saya belum melihat, saya belum bisa memastikan apakah tidak ada wafer karena susunannya sangat kacau. Saya akan coba salah satu. Ini prediksi saya, biskuitnya agak manis. Lumayan biasa aja, tidak, ya bisa saya simpulkan tidak lebih enak dari Kongguan. Ada kelapanya sih. Head to head satu sama lah, 50-50. Kita coba coklatnya. Yang tadi ternyata manisnya manis, ada rasa-rasa ada rasa-rasa kokonatnya, ada rasa kelapanya. Rebisco. Masih tidak lebih enak dari Kongguan. Tapi gue mau nyoba yang mana lagi.
Ini bentuknya nggak jelas. Sangat kering. Ya nggak terlalu jauh lah sama Kongguan. Ini versi crackernya. Kalau di Kongguan itu ada crackernya apa enggak ya, lupa saya. Yang tangkap kalau dibanding cracker Indonesia yang tembusnya kuning itu apa namanya, lupa. Masih enak itu. Kurang lebih begitulah unboxing saya tentang keluarga baru bapaknya Kongguan bersama Re Bisco. Bye.